matelot, agent des cognets. C'est sur un vieux cahier d'école déchiré que j'ai trouvé cet âpre et lourd miséréré. Confession d'un cœur défaillant sous la honte. L'auteur, paix à sa cendre, habitait Roscané. Je ne sais ni son nom, ni s'il fut pardonné, ni comment, au milieu des chutes qu'il raconte, son cœur, son faible cœur de celte et de marin, au milieu de la douce femme au front serein qui l'attendait, filant sa laine à la chandelle, pouvait, en la trompant, se croire encore fidèle. Tout cordé d'affreux genièvres, et gardant sur le matelas, le pli tourmenté des lèvres, un sourire idiot hélas. On voit au Havre, dans les Bouges, du triste quartier Saint-François, des matelots faces rouges, qui sont couchés les bras en croix. Pauvres gens qui n'ont pas d'histoire, pas même de foyer souvent, dont la vie est un purgatoire, dans l'embrun, la houle et le vent. Comment, au sortir de ces geôles, eussent-ils pu, seuls, sans appui, flageolants sur leurs jambes molles, parer les pièges de la nuit? Soutiers, chauffeurs, que la consigne bloquait depuis 6 mois à bord, tels arrivés en droite ligne, d'Iquique ou de la Corne d'Or. Barbe fauve, prunelle claire, couleur des fjords trop contemplés, d'autres, vieux baleiniers polaires, débarquaient d'ultimes tuilés, et d'autres, au masque de lit, émergeaient de l'enfer banquet. Ah, ce vent de folie, qui souffle ici le long des quais. Des filles rôdaient sur les berges, l'air était lourd d'âcre senteur, aux devantures des auberges, flambaient les alcools tentateurs. Et ce fut la grande bordée, la ronde ivre qui chaque soir, avec des cris de possédés, roule de comptoir en comptoir. Jusqu'à l'heure tardive où l'aube monte, virginale et sans bruit, essuyée au pan de sa robe, le front profané de la nuit. J'aurais beau dire le contraire, chère femme aux yeux indulgents, tu sens bien que je suis leur frère, malgré tout, à ces pauvres gens. J'ai comme eux sur des mers amies, en de nonchalants helpons, connu les longues accalmies, les sommeils lourds des entrepôts. Les mêmes vents gonflaient mes voiles, le même souffle âpre ou joyeux, et la paix blanche des étoiles coulait pareil dans mes yeux. Et voilà que l'on criait « Terre !» Voilà que ce cri fascinant sortait tout à coup du mystère, les villes chaudes du Ponant. Le Havre plein de bruit d'enclume, Nantes d'odeur de caroubier, et Brest, la subure des brumes, pâmée au bras de ses gabiers. Elle se levait frissonnante, sur l'eau morne de mon ennui. Était-ce au Havre, à Brest, à Nantes, ailleurs ou là, c'était la nuit. Et, sous l'or de la toison fauve, immobile comme un Bouddha, je t'évoque au fond d'une alcôve, monstrueuse et blanche Amanda. D'autres, des faces peintes, hâves et dont l'œil charbonnait, parmi les chopes et les pintes, de quelque ignoble estaminet. Tout un tas de chairs anonymes, brunes, rousses, les seins pendants, les yeux où stagnaient de vieux crimes, des nez où il pleuvait dedans, aux dérisoires litanies. Et comment croire
croiras-tu jamais? Toi la sage, toi la bénie, chère femme, que je t'aimais. Ne me dis pas que je blasphème et tourne tes yeux vers les flots. Je t'aimais. Hélas, comme on aime, chez mes frères les matelots. J'ai jeté l'encre dans ta rade, sagesse, paix, sérénité. Accueille-le, ce cœur nomade que les courants t'ont rapporté. Ce n'est plus la folle gabarre qui dansait sur les flots légers, avec l'espérance à sa barre et mes 20 ans pour passagers. Sa voile en loques où le vent gronde, ses flancs meurtriers portant d'écueils, disent assez aux yeux du monde la défaite de ses orgueils. Mais là, des profonds déchus, où s'est ancré le vieux ponton, et, pour étancher sa blessure, voici le soir breton. Soir qui se penche à sa poupe, inspecte son flanc démoli, le cafalt avec les toupes, la grise étoupe de l'oubli.